Philipna kapi kasang akha, tuizā akha eina thuida 11. Philippili khalei Vareshinaobing, pastor bing kala deacon bing zangda saikorali Khristawui otram khangatha Paul eina Timothyna kakapina. Athumwui Avāva Varivara kala Proho Jishu Khristana nathumli lukhamashan kala chingri kahai chi tāshungmiranu. Paulna seihā sākhami. Ina nathumli phaningkhaung kachida iwui Vareli ningshi, seihā kasā kachivali nathumwui vang khamathān eina ina seihā sāi. Kharewui eina thuida aja rāshungda paokaphāwui ot nathumna sākharumwui vang ringphāi, kala nathumwui lungli kaphā ot, sorry, sāpokkhami Varena, Khrista Jishuna malatrāranglakha eina tangda ot chi sāchingra da phaninga. Nathum iwui ningli leiching haoda ina hithāda kaphaning hi ngayilāka, kaja arui ina phātopli leilakhala kala paokaphā hi khamashungana da shāki khami kala khanganing atamlila nathumna ili ngasoda Varewui lukhamashan samphangruma. Ina nathumli leikashi hi Khrista Jishu a khalattana chitheimi kahai leikashi eina kharāna kaji hi mashun tuina da Varena thei. Kala theikakhui eina chukhamachu ngasoda nathumwui leikashi mataisang mamān khavai ina seihā sāi. Chithāda sāda nathumna phāmeikap kaja chi kapangkhuishapra, kala Khristana latkharā zimiksholi makathar kala mina kaphen saikora maleisāmara, Vareli tekmatei khavai kala masot chikat khavai Khrista Jishumangna mikashapa kaphā makunbing chi nathumwui mirinli pemting haora. Filipino kapi kasang akha, tuizā akha eina thuida 11. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Aja paokaphā hāshok kaji hi Philippinaoli Paulna chithi kakapi. Akhum akha, tuizā akha eina 11 chieina matui kajina. Pastor kachungkhana, or maningakha member kachungkhana hithāda phaninga. Kahāngla hānga, kashāla shāpamara. Ithumwui church hi New Testament wui church thāsāsi chang, kayākha maringphārakhala chang, ithum khuilam mahaira da hānga. Athumwui kaphaningliya New Testament wui church hi chingri haiya, kashunglāka, mangā vālāka. Chieina ithumwui ajawui church hila New Testament wui church thāsāsi chi ithum khuilam khamahai ringphālāk haora da hānga. Kha chi mathei chieina da kahāngna. Paulna New Testament wui letter kakapi hi churches bingli kakapi ithumna mathālāk eina pāyangakha, New Testament li leida khalei churches bing hi chingri majimana. Rot maratlāka, pungapālāka. Church haokaphok atam tharan chiliya, mai ayat wanglāksai, chingrisai. Acts wui otsakwui chili church haokaphok atam tharan hili athum Vareshi kashunglāk eina zatsai. Kha chi kashukwui vangna, atam kashukwui vangna, masāngluimana. Church hi khaleilakha paisāwuili makathar rāhaowa. Ananias eina Sapphira. Aniwui shimpam yorhailaga paisā katonga chi church li mamikala anina kaikha hi aniwuili haihaowa. Varivarana anili bichar sāhaowa. Church chila haokaphok atam tharan chili kashukwui vang chingri sā china, kha chiwui thili khaleilakha rot marat phokhaina. Paulna awui chithili kakapi chi pāyangakha church bing hi rot maratlāk eina leida khalei church na. Ithumna makhangahān, aja ithumwui thought li makhangahān question la ngahānda khaleina. Paulna ngahānda khalei question churches member na kai ngahānda khalei hi. I aruiya Vareshi sāhaira. Chithākha i phasā yorda khalei shanao akhali ngasopai chang, kaji eina tangda ngahānda khalei de. I Vareshi sāhaiakha pera maleimana, i thāda khayor shimli vāpaiya, i ringphāpaiya. Khayor shim chili vālaga ina shanaoli ngasongaiakha ngasopaiya. Or maningakha ina mayarnaola mayarnao akhali ngasongaiakha ngasopai. Chikathāwui problem chi leikasāna wo. Paulli khangahān letter chili yang. Ithum atam hi yangakha teokha phāmei kajila thā china. Paulwui atam hili kathākhala jiakha, athumli Greek wui ngashan china athumli influence haokida. Greek wui ngashan athishurda thei, athishurdava ithum mikumowui phasā hiya makānāmana, kha manglā hiya phāi kajina wo. Chieina Vareshi sāakha arui iwui manglā hi kanmikahaina, phāhaira, shaphaira. Kha iwui phasā hiya maphāthuakida ina sākhangai chi sāla pera maleimana da phaningsā jina. Chiwui vang eina iwui phasā hina khayorva akhali ngasosālala pera maleimana da phaningsā jina chi. Chieina Paul china chi mamashungmana. Nathumwui phasāla, nathumwui manglāna Jishu Khristana kanmiser jina. Manglā mang kakan khami maningmana, kha phasāla kanmikahaina, chiwui vang eina nathumwui phasā chi yoklu kaji chi, chithāda Paulna kahāngna. Kala aja Philippinaowui chithi hilila makachā hila leida khaleina Philippiwui church hili. Euodia eina Syntyche kaho shanao prenao khani church lungli machālāk kaji. Chieina Paulna anili, nani khokkha sālu, ningkha sālu da hāngda khaleina. Kha Corinthians wui church, Thessalonica church, Galatianaowui church wui eina ngaheo yangakha Philippiwui church hi chingri kahaili, khamathāli zangkahaina. Chiyākha rot mamarā jina. Philippiwui church hi acham khamathā, kashung kahai church akhana. Paulna chithi kakapi ngachaili, langsolai eina kakapi hi Philippili kakapi atam tharanli langsolai eina kapi. Kajipawa ana Philippiwui church hi semkahailaga yangkhaung atam tharan chili mathālāk eina zatda khalei hi Philippiwui church akhana. Mili ngachon kathei, mili ngashik kathei church akhana. Kala paokaphāwui athishurda ringhaokida athumli mina kachipat hila teokha leisāna. Ngachon kathei kajikha Paulna jail li pamda leilakha Philippi pāshina yaron akha Epaphroditus da ali sheba sākhavai vang chihorai. Paulwui atamwui jail eina ithumwui atamwui jail hi ngateiya. Ithumwui atamwui, Paulwui atamwui jail eina ithumwui atamwui jail hi ngaheo yangakha, ithumwui jail hi five star hotel thākahaina aruihonwui ithumwui jail hi chang. Kajipawa Paulwui atamli jail hiya, na jail zanghaiakha, karan phakazā mirakhala kaji mathei jina wo. Sorkarna paisa singsā, kha thāda jail li pamda khaleibing chili phazat mira. Sorkarwui paisa maleisāakha jail li pamda khaleibing chi zat maphazā kajina wo. Ithum aruihonna jail li pamda khaleibing hi zatla mathālāk eina mizā, kashan chonla mathālāk eina mida lei, laga jail li kazangbing hili lairikla tamngasakda lei, tamngaiakha. Or maningakha athumna ot sāngaida khalei occupation wui training la thāda mida khaleina. Counseling la mida khaleina. Kha Paulwui atamliya na jail zanghaiakha na khalattana wo. Na phazā kaji, mang kaji hi nawui shimkhurna khuirāmi kajina wo. Chi maningakha sorkarli depend sāhaiakha na karan phazārakhala mathei jina. Na khi ngavaipirakhala mathei jina. Chieina chitheihaokida Philippi pāshiwui church na Paulli ngasheba sāmikhavai, ngachonmikhavai Epaphroditus kaho yaronnao akha chihorai. Ningkalāk kahaiya church na da phaninga. Thāda ina ningli malangsola thāda hāngngai jina. Bangalore church la chikathā church kathāna. Phāchaohaira kaji maningmana ko. Kha Bangalore church wui kasā khavā hi yangakha Philippi church thāda kashung kaji. Mili ngachon kathei, leishi kathei, phaptā khangarok hi leida khaleina. Hi ishiwui church ministry li yanglaga mi kachungkhana hāngda khalei. Achonthang i Sunday wui makhalei, Coonoorli pamda khalei atam tharan chila, ishi church wui mibingwui kakashung hi mayangnao akhana ili khararchan sāi. Church wui membership wui ningkakā, members bingwui ningkakā, mili ngashik kathei chi, mayangnao kamanali pamda khalei akhana, yaronnao akhana ili rāhānga. Makahāng mi chungmada leira, nathumwui mirin theilaga, nathumwui kasā khavā theilaga, masotmida khalei leida leira. Chieina Varivarali ithum ningshingailāka. Ithum kashung chi khavāta vātda lei chang. Para kashungrang mazingrang ko. Kha thālala, khangatei eina yanghaiakha, ithum hi manglā ringli mathāda zatda lei kaji ithum mamalai kajina. Hiwui vang eina ithum Varivarali ningkashi hi leiphalungra. Hiwui vang eina ithum hamlāk eina okthuida khalei hi leiphalungra. Philippiwui church kala Corinthians khangatei khangatei church li problem akha khalei, akha khalei eina akha khalei pava, makhamashunga tamkachithei hi lei jina. Philippiwui church li haklāk eina maleimana kha thāda leiphok haina. Chiwuili makhamashunga tamkachithei chi khikhala jiakha, kaikhabingna Khristali zangkahaibing hi, or zangki kajibing hi ain ngakphalungra kaji akha mamashungla tamchithei chi akha leisā jina wo. Kha na ina theida khaleina. Khristali kazang hi ain eina kazang maningmana, kha ithum Khristawui lukhamashan mangā eina kazangna kaji ithum theida khaleina. Kha Philippili church li kaikhana nguida tamthei khalei pava, ain ngaklaga Khristali zangphalungra kaji kha leisā jina. Ina chi Paulna mashungkhamina. Kakhaneli group akhanava Khristali zanghaoda arui nana sākhangai sāpai. Ain hi ithumwui vang madarkar lui jina. Khristana arui ithumli ningkhānmihaira kaji tamkachithei ngui chi akha leisā jina. Chila Paulna mashungmi jina. Shokda khalei hi zingkum 2000 mamangli shokda khalei maningmana, arui ithumwui atam hilila, Bangalore hilila, Ukhrul hilila, ithumwui ava ramlila shokda khaleina. Ina kathei mi akha lei, rarkahai. Ana hāngda, a yaronda leilakha, aramli revival kharā atam tharan chili, awui morei hāngphāda ji. 1963 li, awui morei hāngphāda ji. Chieina chiwui hāngphat kahai thiliya, morei hāngphatlui khavai madarkarmana, jina ana. 1963 wui chili, chiwui eina haophokla aja rāshungda i morei mahāngphatmana. Khiwui vangda 1963 li i morei hāngphathaira. I mahāngda madarkarluimana ji. Chikathā theikhui chila khangui theikhuina. Aja ishi Tangkhulwui church lila tamkachithei hi mathālāk eina leisā chiakha, chikathā chi mashungkhuipai jina. Mipa china acham mathāda khangui maningmana ko, kha ishiwui church wui tamkachithei hi teaching ministry ngazanhaida hithāda rāshokkahaina. 1963 li ana morei hāngphatlailaga Jishu Khristali khuisangkahaiwui chi ngatheiya. Chiya a Khristali zanghaira kajiwui hāngkaphatna. Kha chiwui thiliya ringda khalei hi a thangkachida morei hāngkaphat hi darkar sāda khaleina. Na ina thangkachida Khristali zanghailala thangkachida ithumwui morei hāngkaphat darkar sāda da ithum aruila hāngkaphat hi darkar sāda khaleina. Ithum mikumo hi kashunglāk haira kaji maleimana. Ithumna pamda khalei shim hi khaleilakha ithumwui chair pamda khalei chi tekhaipai. Thākha aphei chi semdala. O ithumwui chakshangli turungda khalei akha chi mung chieina tip pa chi ithum change sāluipai. Electrical fitting bulb kasā hi chuihaida kathar sangluipai. Shimli thāda atam kachida repair sāda khalei akap kathar rāngarumsangda khalei thāda ithumwui manglārinlila katek kakai leihaokida thangkachida Varivarali hāngphatlaga katek kakai shokda khalei hi Varivarali repair sāngasak hi darkar kasāna wo. Akshida ina Varivarali hāngphathailaga chiwui thili madarkarluimana kaji hi maleilui ji, chikathā chi maleilui jina. Ithum hi Varivarana semshonda khaleiya na i sāra, kashunghaira kaji hi maleimana. Paulna Philippiwui church li mashungkakhui mi akha pava, dharmawui ming singlaga paisa leilonda khalei, paisa sākhuida khalei chikathā mi kazang chang. Ina atang kahāng, achon Coonoor Sunday li mi akha samphang kaji pa chi, yarnao pa chi. A hi India wui church kahak akhawui kathānawui naomayarana. School khamathāli tamlaga, amei Banerjee naongalāvana tamkasā, Delhi li, Ooty li tamkasā, chili tamlaga, Chennai li pa BD tamkhui. Mumbai li ot sālaga church wui makathar hi ana theilaga ana tanhaida church ana shokkahaina. Ana hānga, church wui kathāna mi kachungchang hi i kathāda paisa sākhuira khala kaji na chungmeihaokida, ina mamayāthuda ishiwui church eina shokkahaina. da ana hānga. Hithāda sāda ithumwui marakhalila church, Jishu Khristawui mirin, ming singlaga, paisa sākhuiki, iwui mirin semkhuiki, iwui ming hi ringngasak kaji khaleida khaleina. Paulwui atamli shokda khalei problem chi ithumwui atam hilila kashokda khaleida khaleina. Southern Asia Bible College, Naoleng Longwui College, chili, ashiwui mi akha, office li mi akha sākhavaiwui vang administrator akha phāi jashi. Chieina company kahak akhali ot sākazā mi akhali, Vareshi mi akhali hāng chieina ana ei sākada hāngi ji. Chieina ali thākha nali ithumna kachāng, nali ithumna miki, college na miki hi 18 mira. Ana ei jihaina. Chieina ashama confirm sākaja atam tharan chili, 18 kaji khida jiakha thing 18 miki ji kho kachāng chāngli da. Chieina ana, ai, chi masāpaimara. Our company wui background rāokida 18 jiakha lakh 18 kada phaningjila. Laga lakh 18 hi, ali lakh 24 misai ji. Chieina arui college li sāokida, Vareshi college sāokida khayang mira, 18 eina yangmira. Awui lakh 18 phaningsā ji. Kha college pava thing 18 eina mira da leikasā. Ithum hi aruiya Vareshi ot kasālila, thāda kateowa compromise kasā, sākhangai hi, hi leikahaina. Paulwui atamlila chi lei jina, Philippili ana khakpe atam tharan chili. Ana chi mashokranglakha mashungkhuilu, phākhuilu, church khamathā hi thāda leishonlu kaji hi ana khikhala sāda khaleina, hāngda khaleina. Church chi malingki jiakha Paulwui athishurda leishingaroklu. Ning smart sāngaroklu kajina. Leikashimang maningla, wuklung eina leikashimang maningla, akuing dokla kateokha nganinglu kajina. Ithum Tangkhulnaobing leishi theilāka. Kha marākha kala akuing dok manganing chieina mina ithumli advantage khuikhui jina. Chieina matailāk eina ithum city pamda khalei atam tharan chili, Vareshi akha sāda ithum leishisersa. Mili ngachonsersa. Kha akuing dokla kateo nganingphalungra. Mina ithumli machipat ngasakkhavai sāphalungra, Paulna kahāng china. Wuklungmang maningla akuing dokla malinglāk eina leilu kaji hi ana hāngda khaleina. Kala church hi linglāk eina zatki jiakha seihā sāmingaroklu. Chi darkar sālāk kajina. Ishi church wui lungli ina chithei. Akha eina akha seihā sāmikhangarok hi. Hili malāngluimana. Mai ithum thāda paisa eina ngachonkhangarok chila khamathāna. Kha phāmeithui kajiya seihā sāmikhangarok hi. Hina mathāmeithui kaji hi hāngkhangaina. Paulna Philippili kapida khalei chithi ishiwui church li apply sāda khaleina. Kaphā sāda khalei chi khamathā shongkhuivālu. Sāshonlu. Lungsānlāk eina sāshonlu. Kaphā kasā atam tharan chili wuklungli leishilāk eina sālu. Chimang maningla akuing dokla shoklaga sālu. Ishiwui church li yanglakha, chikathā promise, kala chikathā potential hi leida khaleina. Varivarali ningshilāka, nathum katonga hi yanglakha, Varivarana singmida lei, Varivarana nathumwui mirin singlakha, mangā vāngasakda lei kaji theilaga ringphālāka. Seihā sāmingaroksa, leishingaroksa, katomngaroksa. Varivarawui lukhamashan chili ithum okthuingaroksa. Amen.